Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Kongnongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi pra Indian Space Station tu 2035 tak te banai di kena sobse pohila Indian tu moon te 2040 tak te pathai dibole thaka dise. Supreme Court pra same sex marriage te recognition dibole mania nai. Deputy Chief Minister TR Zeliang pra Sustainable Development Goals laga dorkar te kotha kurise aro NDPP pra Wangpang Konyak tu 43 Tapi by-polls karone khara hobole di ase. Congress pra Wanglim Konyak logote khara hobole di ase. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra janai dise ki India pra itia notun aru ambitious goals te Bharatiya Antariksha Station, Indian Space Station tu sal 2035 tak te banai dibole aru sobse pohila Indian tu moon te 2040 tak te pathai dibole bhabana kuribole lage. Itu sopna punja dibo karne ekta road map tu moon exploration karne banai dibole ase. Itu te Chandrayaan mission laga ekta series milai dibole, next generation launch vehicle ekta banai dibole, notun launch pad ekta banabole aro manu khan logote mudop dia laboratories aro itu logot jura technologies milai kena banai dibole ase. Modi pra ekta high level meeting tu aji rakhi kena India laga Gaganyaan mission barhai jua sabole aro India laga space exploration kam laga future outline kuribole ase. Meeting somoi te Prime Minister pra Indian scientist khan logote interplanetary missions karone kam kuri kena Venus orbiter mission ekta aro Mars lander ekta milai dibole koise. Supreme Court of India pra desh te same sex marriage mane mota aro mota aro maiki aro maiki shadi kuribole legal recognition dibole aji mania nai. Kintu bench te sob five judges pra monjur kuri kena central sorkar pra ekta committee tu banai kena Hijra Union te manu khan laga hak aru entitlement te tai khan laga relationship tu marriage hisape legal recognition na kuri kena examine kuribole nimite monjur dise. Court pra sob laga monjur rakhi kena Hijra couples khan tu kunu hinsa hobole dhamki na kuri kena eki logot bohibole hak thakia bi manise. Ucha court pra center aru states aru union territories laga sorkar khan logote tai khan gender identity nohole sexual orientation karne kunu ghin nohole sorom na khilabole bi janaise. Tai khan logote goods aru services dia te kunu discriminate na kuribo lage, juntu public karne dia ase bili court pra koise. Deputy Chief Minister TR Zeliang pra Sustainable Development Goals, SDGs, aru itu laga dangor wala implications laga te dorkar kotha kurise. Tai pra koise ki SDGs tu global agenda opor jai kena sob karne age barhabole equality aru sustainability laga sob laga sopna tu dikhai ase. Zeliang pra Sustainable Development Goals Coordination Centre website aru SDG dashboard tu aji Kohima te suru kuri dise. Zeliang pra koise ki notun suru kuria online platforms pra information hubs hisabe kam kuri kena collaboration, engagement ani dia, asli data aru jankari khan tu Nagaland pra sustainable development phale age barhai thakia laga tu dibole ase. Tai pra koise ki tai khan tu khali hatiyar ekla nohoi, kintu khula aru sapha, accountability aru age jabole laga ami khan laga nishan khan ase. Event te SDG Action Awards 2022, SDG Innovation 2.0 aru SDG Essay Competition 2023 logot felicitation milai kena rakhise. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, pra Wangpang Konyak logote Mon District niche te 43 Tapi Assembly Constituency te by-election te khara hobole di ase. NDPP headquarters Chumukedima te aji ekta ceremony rakhi kena Wangpang logote party ticket tu dise. Sitting MLA aru utu somoi thakia Advisor for Social Welfare Nokhi Wangnao tu August 28 tarik mori jua pasot seat tu khali hoi jai ase. By-election tu November 7 tarik rakhibo aru result tu December 3 tarik janai dibole ase. 39 sal Wangpang tu late Nokhi laga private secretary thakise aru Directorate of New and Renewable Energy te superintendent pra olop agot somoi te resign kuri kena election te contest kuribole ase. Ticket accept kuri kena Wangpang pra koise, power te ahibole dile tai pra bishi unnoti te dorkar rakhi kena tai laga mentor laga legacy te jari jabole ase. Tai pra age barhai dibole kam kuribo, party takot kuri dibo aru sobse bhal karone mehenet kuribole biswas janaise. Agote ticket tu NDPP president aru PDA chairman Chingwang Konyak pra dise. Eki somoi te State Congress Party pra Wanglim Konyak to by-election karne etu laga candidate hisabe recommend kuri dise. Wanglim pra 2023 polls te NPF ticket pra contest kurise, kintu 82 votes pra NDPP laga Nokhe logote jitia nai. Election Commission of India pra VSNR to Nagaland laga notun Chief Electoral Officer hisabe appoint kuri dise. Tai pra V Shashank Shekhar logote bodli kuri ase. Ekta press khobor te jua kali Assistant Chief Electoral Officer R Tushimaren Iyer pra koise, VSN pra Chief Electoral Officer Nagaland laga charge tu etu mohina 13 tarik uthai loise. Tai pra Chief Electoral Officer Nagaland hisabe thakia somoi VSN pra State Secretariat te Election Department laga Secretary to Government in charge hisabe designation ikla de kam kuribo, kintu state sorkar niche de kono additional charges nohole kam khan nakuribo. VSN pra agote Prime Minister laga office te Joint Secretary hisabe kam kuri thakise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. President Droupadi Murmu pra 69th National Film Awards tu aji Nai Delhi te dise. Allu Arjun pra Best Actor Award tu Pushpa The Rise karne paise. Alia Bhatt pra Gangubai Kathiawadi aro Kriti Sanon pra Mimi karne Best Actress Award tu ekilogot milai kena paise. Pallavi Joshi pra Best Supporting Actress Award tu Kashmir Files aro Pankaj Tripathi pra Best Supporting Actor Award tu Mimi karne paise. RRR pra award tu Best Popular Film karne purapuri entertainment dia nimite aro Kashmir Files jon tu Vivek Agnihotri pra direct kurise, tai pra Nargis Dutt Award tu Film on National Integration te sobse bhal paise. Waheeda Rehman pra Dada Saheb Phalke Lifetime Achievement Award tu bi paise. Department of Power pra janai dise, Mokokchung Division niche te October 23rd pra ahia mohina 18 tarik tak power tu pura shutdown kuri bole ase. Etu bon kuri rakhia tu Transmission Division Mokokchung niche te 132 kV aro 66 kV transmission lines karne diktari olai dia jungle sapha kuri dibole ase. Power pura bon kuri dia tu hodai phujur 8 baji pra sam 4 baji tak hobole ase aro etu pra Zunheboto district te October 23rd aro 28 majo te effect hobole aro Changtongya subdivision, Tuli subdivision logot Longleng aro Mon district te November 6 pra 11 tarik tak hobole ase. Etu karne department pra effect hua jaga khan te sob manu khan logot etu bon kuria somoi te diktari ulai dia te rukhi kena mil milap dibole onurodh kurise. Ekta consultative meeting tu Satellite Opioid Substitution Therapy, OST Center, Yangniya Bosti, Longleng District te thakia tu bon kuri dibole propose kuria tu aji rakhise. Kotha bata tu DC Conference Hall Longleng te rakhise aro topics khan drug abuse management strategy, strategy for drug related harms, opioid withdrawal treatment phases aro OST laga effectiveness te rakhise. Meet te alag alag stakeholders te Joint Director TIOST Dr. Bernick, Longleng Chief Medical Officer Dr. Thia Sanap, representative khan Yongnia, Thanga aro Yongshi Village Councils aro Phom Students Conference logot dusra khan ba jok loise. Aro ekta district level inter school competition tu Rashtriya Avishkar Abhiyan niche te aji Noklak te rakhise. Event te quiz, folk dance aro role play competitions khan rakhise. Competition tu Nagaland Education Mission Society Samagra Shiksha pra Sub Divisional Education Office logot milai kena joga kurise. Competition te jitia khan pra state level competition te Noklak district represent kuribole ase, jun tu ahia mohina Kohima te rakhibole ase. Khobor ses te headlines dubara janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra Indian Space Station tu 2035 tak te banai kena sobse pohila Indian tu moon te 2040 tak te pathai dibole thaka dise. Supreme Court pra same sex marriage te recognition dibole mania nai. Deputy Chief Minister T R Zeliang pra Sustainable Development Goals laga dorkar te kotha kurise aro NDPP pra Wangpang Konyak tu 43 Tapi by-polls karone khara hobole di ase. Congress pra Wanglim Konyak khara hobole di ase. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob nimite bhal rati hobi.